راها ولا تزيد تطلع فوق 60 دينار. صح. شوف، ce qui est supportable, maximum supportable, c'est 60 دينار. C'est juste. Alors, stockez ce que vous voulez. خرجوا كد chaque fois que le marché en a besoin, mais il faut que la pomme de terre soit consommée par l'Algérien à un niveau de 60 dinars, pas plus. الرئيس، احنا يعني نتمناو يعني بان نشاطرك في الراي تاع التعاونيات، احنا رانا l'objectif. دبر راسكم، انا ما ندخلش في ال détail، هذه مهنتكم. Mais باش نعاود نرجع للبطاطا تاع 12000 و 13000، هذه c'est inacceptable. هذا هو صح.